ความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะการบินไทยและ Airlines ร่วมกับสายการบิน ANA กัปตันบุญเชิดและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Fukuoka Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Please be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. Thai Airways International and Airlines together with ANA, Captain Butchard and our crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. For more information about Thai, please visit our website at thaiairways.com. สวัสดีค่ะ